En 1997, en lo más profundo del océano, se captó un sonido tan extraño que nadie pudo explicarlo. Fue detectado en el Océano Pacífico Sur, cerca de la Antártida, por sensores submarinos de la NOAA. El sonido era extremadamente potente y se escuchó a miles de kilómetros de distancia. Lo llamaron The Bloop. Pero aquí viene lo inquietante. Su intensidad era tan grande que muchos pensaron que venía de una criatura gigantesca, algo mucho más grande que cualquier animal conocido. Durante años, nadie pudo encontrar su origen exacto. Algunos científicos creen que pudo ser el sonido de enormes bloques de hielo rompiéndose en el mar. Pero incluso hoy, el misterio sigue fascinando al mundo. Si te gustan estos misterios reales, suscríbete a Teorías Virales.